Sa se lafason de fer. Donk, mo dir, si dan le repons parlimanter, le minis vinn dir ki zame pa ti dan so lintansion, zame pa ti deklar pou fer sa CPE la, tel ki li ete, me mo revinn avek enn kestion ki toultan mo poz mwa. Nou abitie poz nou lakestion, kot lakontinite Leta, kan enn gouvernman ale, enn lot gouvernman vini, me kan enn desizion finn fini pran. Me la, mo poz mwa lakestion, ki pe arive dan enn mem rezim? Se le rezim travayis ki la depi 2005 a se zour. E bannla, ant zot mem, pa ankor deside ki zot anvi fer. Parski mo ti a kontan ler la, revinn avek larepons ki le minis Gokul ti done. Ki le minis Gokul dir? Le minis Gokul dir, "Admittedly, the document towards a quality curriculum strategy for reform does make reference to the abolition of CPE as at the last phase of a long-term plan." Et il va plus loin pour dire, "The proposed time frame is 3 to 4 years, which will in fact coincide with the new assessment framework in respect of which work has already begun and is expected to be completed by 2010 or so." Ala sa ki Gokul dir nou. Voilà ce que le ministre Benoît-Marie a dit, lui, dans 2012. E aster la, ki li pe dir an 2013? Li pe dir ki pa gete, tousala, nou pa gete. Me mo dir ou, ankor enn fwa, li inportan ki lepep kone ki dan sa dokiman la, ki mo dir emane di mem rezim, le minis Gokul ti deza parl de sa trwa sik o primer la, Standard 1, 2, Standard 3, 4, Standard 5, 6. Le minis Gokul ti deza ena li dan sa dokiman la, e li ti deza parl de 9 year schooling dedan. Zot dir nou sete le proze Pillay, sert. Le proze Pillay pa ti aboutir parski ti ena boukou de rezistans o sin di gouvernman a lepok. Me an 2006, le minis Gokul revinn avek sa, e le minis Gokul, dan so repons parlimanter, dir ki le projet a été avalisé par le cabinet le 29 septembre 2006. Voilà, the document was approved by cabinet on the 29th September 2006 and thereafter made public. Je parle du même document là. Epi pa dir nou pou zanfan. Ti moman wi, ti moman non. Mintnan, anou get laform propoze pou le 9 year schooling. Qu'est-ce que nous avons appris là? Ki sa pe dir nou le 9 year schooling ete? Le minis Benoît-Marie, dan so diskour sur le budget, finn dir, sertin pe krwar ki nou pe dir pou fer sa dan lekol primer, se pa sa. Seki le minis Benoît-Marie nou a fer konprann, se ki nou bann zanfan pou fer Standard 1 to 6 dan lekol primer. Answit, pou ena lexame, parey kouma ena lexame dan katriem, sinkiem, siziem. Me sa lexame la pa pou pran an konsiderasion pou zot promosion a la setiem. Bann zanfan pou sorti dan lekol primer, pou al dan lekol segonder, pou fer setiem, witiem, neviem, e ki ankor enn fwa pou ena bann assessment a lafin de sak ane, e ki pou ena le mem automatic promotion ki existe dan le sik primer azordi, e ki par laswit, apre la neviem, lanfan va deside si li pou kontigne dan le mem etablisman oubien pou al ayer. Li mem dir ou ki le paran pa pou ena zot mo a dir lor le swa de letablisman skoler kot zot zanfan pou ale o segonder. Mo poz lakestion. Mo pran ninport kel rezion. Eski mo pran larezion de Curepipe, mo pran le ward, le zone 3. A Curepipe, ou ena le Collège Royal de Curepipe, le Collège Saint-Joseph, le Collège Impérial, le Collège Mauritius Boys, Curepipe College, et bien d'autres. Mo nom sa sink. Enn paran ki ena enn zanfan, enn garson an siziem, pou atann ki so garson al dan enn sa bann kolez segonder la. Kouma pou deside, ki pou determine dan lekel de sa bann kolez segonder la so garson pou ale? Le minis la deza dir ki pou ena plis posibilite, pou kapav koz co-education, enn ta zafer. Me rien de presi. Alor, nou pou kontigne zwe avek lavenir bann zanfan, nou pou kontigne gard linsertitid toultan koumsa. Me pir ankor, kan pe vinn dir nou ki pou ena enn automatic promotion. Nou rapel, nou fer raple ki azordi la, tel ke se, ena automatic promotion dan lekol primer. Wi ou non? E bann zelev arive, nou konn plizier ka, ki enn zelev ariv an katriem, an Standard 4, e ki touzour pa konn ekrir so non. Ena zelev ki ariv an Standard 4, pa kapav lir enn pasaz. Li lir li parski li tande, e li kapav repet li parski li memoriz li, me li pa kapav lir. E mo pe dir ou ki pe fer an se moman si bann lexame, bann assessment a la fin de sak ane. Eski set fwa si, nou pa pou kontigne lemal ziska neviem? Eski nou finn reflesi? Eski finn ena enn refleksion pedagozik lor ki manier pou inplimant sa? Ankor enn soz, kan nou dir lanfan pe monte, mo tann leminis, pou la, mo nek ouver enn parantez, leminis Benoît dir enn de bann pli gran akonplisman ki nou finn fer, se fer lexame de reisit pou la CPE set ane si. E alor, eski se sa lasolision? Kifer mo pe dir sa la? Parski mwa, mo panse, se pa lexame de la reisit ki ti bizin. Se enn proper remedial education scheme depi la Standard 1 a la siziem, pou asire ki bann zanfan la pa bizin al fer reisit. O Sesel, ena, zot idantifie bann zanfan a problem o nivo de la preprimer. E zot ena tou enn sistem de remedial education ki mars kot a kot avek le sistem pedagozik ki an plas, ki fer. Parski si enn zanfan pa finn konpran kelke soz lematin, e ki servi mem sistem lapremidi pou explik li sa kiksoz la, sa zanfan pa pou gagn, pa pou konpran. Par kont, si ou sanz ou metod dansegnman, ou servi enn lot pedagozi pou enn zanfan ki ena enn difikilte, ou ena sans rekiper sa zanfan la. E alor, la rekiperasion se fe pa par enn reisit exam, la rekiperasion se fe par sa akonpagnman, sa ankadreman de lanfan di Standard 1 a monte. Mo pa pou al tro dan le teknik de lansegnman. Me pou tou sa, pou nou dir ke pou ed nou bann zanfan, pou ankadre nou bann zanfan, pou asire ki zot reisir, se pa enn reisit exam ki nou bizin, se tou enn sistem de remedial education mis an plas avek bann personn konpetan e forme pou remedial education. Sa se enn soz. Mo kontigne, parski kifer mo pran sa la, se parski mo pe dir ou la mem soz va se fer setiem, witiem, neviem, pe fer automatic promotion. Arive o nivo di Form 3 National Exam, se a se moman la ki ou pou al deside ki zanfan ki pa pou res dan le mainstream, ki zanfan ki pou al ayer. Eski kan leminis vinn dir ki tou bann zanfan pou mont ansam, nepli pou ena pre-voc stream, nepli pou ena mainstream, tou pou ansam, eski li finn panse di kote pedagozik, di kote de linspektora pedagozik, ki pou fer, kouma pou instal sa, kouma pou inplimant sa? Me tou sa, se a reflesir. Antretan, eski nou finn panse ki lefe sa pou ena lor nou bann zanfan ki dan primer azordi la, ki dan katriem, sinkiem, ki dan siziem, ki pa pou kone ki pou arive apre? Bon, zot finn dir nou, se pa pou mintnan, se pou 2015. Forseman, parski leminis ne ve pa linplimante limem, li kone sa, se kelkenn dot ki pou al travay avek sa. Parski zot pa tromatize. Sa ki'nn arive la, sa demontre enn mank de konsiderasion a outrans anver nou bann zanfan. Enn mank de konsiderasion, non selman o zanfan, me o ansegnan, o paran, parski pa kapav vinn sanboul enn sistem edikatif, ou kone, dapre André, mood bann minis ki an plas. Me sa ki pir dan se ka la, se ki on a linpresion ki leminis limem napa konvinki ki li pou al de lavan avek sa. E ki le langaz ki li finn tenir pe demontre ki, kareman, he has disowned this project. Se pa so proze. Se le proze di gouvernman, se le proze di bidze, se pa so proze. E se li ki ena la responsabilite de linplimantasion. Mo pa kone si bann Morisien, si bann paran, si bann pedagog konsian de sa ki sa finn fer lor lapopilasion. Mo pa pe al dan le detay du 9 years schooling la, kouma pou inplimante, ki pou arive ek bann zanfan ki dan prevoc la, ki pou fer avek zot, kouma pou fer laklas avek le tou ansam, sirtou kan ou dir mwa pou ena continuous assessment e automatic promotion, ki pou arive alafin, kouma pou fer le national exam, ki pou arive ek bann zanfan ki pou desid swa pou zwenn, swa pou zwenn. Eski le MITD pe prepar li an atandan pou resevwar bann zanfan? Ki bann filier ki zot pou adopte?